Muka surat 100 bab istinja. Muka surat 100 bab istinja. Wajib beristinja bagi setiap orang yang membuang air besar atau kecil daripada kubul dan dubur. Istinja boleh dilakukan dengan air atau 3 sudut sapuan pada batu dengan syarat-syaratnya. Disunatkan menggunakan kedua-duanya, yakni air dan batu, dalam satu masa sebagai alat istinja. Dan dihabiskan kencingnya dengan istibrak, yakni berdeham atau melurut dengan jari atau menggoncang zakarnya dengan sangkaan yang meyakini bahawa air kencingnya sudah habis dengan melakukan perbuatan tersebut. Naam, dalam satu hadis Nabi SAW beliau bersabda ketika lalu di dua tanah pekuburan, yakni dua kubur. Kata baginda Rasulullah, innahuma la yu'adzaban. Dua orang dalam kubur ini sedang diazab. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah wa amma al-akhar fakana la yastabri'u min al-baul. Dua orang dalam kubur ni sedang diazab. Yang satu suka mengadu domba jadi batu api. Yang satu lagi karena tidak sempurna di dalam membersihkan daripada buang air kecilnya, yakni beristinjanya tidak sempurna. Di sini menunjukkan bagaimana azab kubur itu memang sah ada dengan kesaksian Nabi. Dan yang kedua adalah Allah membuka hijab untuk Nabi boleh tahu kepada orang berada dalam kubur tadi mendapatkan azab, seperti mana orang dalam kubur juga mendapatkan nikmat, tergantung kepada amal perbuatannya ketika berada di dunia. Syahid dalam hadis ini, Nabi menunjukkan bagaimana orang yang diazab dalam kubur ini salah satunya adalah tidak membersihkan daripada buang air kecilnya. Kata baginda Rasulullah, sesungguhnya ramai orang diazab dalam kubur dengan sebab ini. Yakni apa sebabnya? La yastabri' minal baul, yakni tidak berhati-hati ketika membersihkan daripada buang air kecilnya. Walihada dijelaskan oleh para ulama bab namanya babul istinja. Apakah itu istinja? Al-istinja membersihkan najis daripada tempat keluarnya najis. Itu istinja. Adapun caranya dengan air ataupun dengan sesuatu yang menyamai air, baik itu batu ataupun tisu dan seumpamanya, yakni yang boleh mengeringkan kepada najis yang keluar baik daripada depan ataupun daripada belakang. Ini adalah al-istinja. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang mereka yang berada di Quba. Dalam Al-Quran apa? La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin haqqan taqumu fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Orang-orang yang membangun masjid dengan dasar taqwa, yakni orang-orang Quba yang membangun masjid. Kamu wahai Rasulullah Muhammad berhak untuk solat di masjid itu yang dibangun oleh orang Quba, sahabat Nabi. Di dalam tempat itu rijal, ada orang-orang yang suka untuk bersuci. Allah suka kepada orang yang bersuci. Allah memuji kepada orang Quba sebab suka bersuci. Nabi ingin tahu sifat bersuci yang bagaimana dilakukan oleh orang Quba sehingga dipuji oleh Allah. Nabi tanya, hai orang Quba, Allah puji engkau dalam Al-Quran. Kalau engkau suka bersuci, apa perbuatan yang kamu lakukan dalam bersuci sehingga Allah puji engkau? Katanya, kami mencantumkan atau menggabungkan dua alat bersuci, yaitu batu dan juga air, untuk menghilangkan jirim kepada najis itu dan kesan kepada najis. Maka oleh karena berhati-hati di dalam beristinja, bersuci, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, innallaha yuhibbul mutahhirin. Yakni ingin memberitahukan pentingnya untuk berhati-hati ketika beristinja. Walihada dalam bab ini diperbahaskan tentang babu al-istinja. Di antaranya adalah al-istinja dengan menggunakan tangan kiri dan tak boleh menggunakan tangan kanan. Makruh menggunakan dengan tangan kanan ketika
istinja. Faham tu? Kemudian di antara adabul istinja adalah hendaklah dilakukan ketika seorang buang air kecil ataupun buang air besar dalam keadaan duduk dan tidak berdiri sebagaimana banyak berlaku di tempat-tempat sekarang ini. Kita sebagai umat diberikan oleh Allah manhaj. Kita sebagai umat dihantarkan oleh Allah Nabi dan Rasul. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, "Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta kaifiyatul khara." Nabi mengajarkan kepada kita sampai cara buang air pun diajar oleh Nabi. Untuk apa Nabi ajarkan kepada kita hal yang sedemikian? Kalau bukan untuk kita meneladani daripada perbuatan Nabi sekecil itu diceritakan oleh para sahabat. Faham tu? Idan kalau kita pergi musafir singgah di RNR umpamanya, kalau darurat emergency, okeylah. Tapi selagi masih ada tempat yang kita boleh jaga kebersihan dan seumpamanya, adab yang perlu yang diajarkan oleh Nabi, jangan kita mengabaikan adab-adab Nabi Muhammad SAW. Kemudian kita digalakkan ketika beristinja tidak menghadap kepada qiblah atau membelakangi kepada al-qiblah. Dan bila mana ini dilakukan di tengah-tengah hutan ataupun di tengah-tengah padang belantara, maka tidak buang najis itu di tempat yang menjadi tempat berteduhnya atau jatuhnya buah-buahan. Karena mungkin ada buah jatuh terkena kepada najis, orang tak tahu makan makanan yang sudah bercampur dengan najis, wal'iyadzubillah. Tidak buang najis di tempat yang lubang, yang mungkin lubang itu rumah kepada binatang atau rumah kepada jin. Ini semua adab-adab yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu taala alam bisawab. Fadhil ya